Ka·sara ripengrang, da·asalo anga na·simangna video ge·sako pinikatenga. Ia video-ra mongma re·baani gimin ong·a. Angni bimingkon Willing minga. Angni nokonan ia mongma re·baa. Re·baemina chingni song·e cha·chakgipa babilsiko pe·aha. Ki·sangni berako bon·en pe·aha. Aro me·dik sam·dikrangko pilakkon sera bera dakataha. Mitamko cheta cha·ataha. Aroba mitamko nagen ga·ku chepete donanga. Nibo ripengrang ia nibo. Namen dukni katta. Angni gital nok rikgipakoba wal ge·gni pe·aha. Nibo ripengrang, nibo ia. Chinga noko sakgittam donga, chinga bura buri aro angni demechik dal·gipa aro chongipa donga. Chinga sakbri donga, angaba guala. Nibo ripengrang ia nibo. Chinga ong·katna gita cholko man·jaha. Minit 45-rangni gitade chinga nokon dongaha. Indiba jen somoio songnin manderang re·bae chingni nokchi bakako light neng·tata. Uni ja·manosa chinga ong·katna gita cholko man·aha. Mikkango aro side-rango mongma donggenchim ong·oba chinga ong·kate katrakkaijok. Maina dongna gitan chinga man·jaha. Kenan aiao inmanjok. Nibo ripengrang, nibo ia. Nibo wal seng·chipilaha ia mongmako rikata chinga. Nibo ia. Do·bok nokkoba pe·aha. Wire-rangko chotataha. Chinga pringosa ia wire-ko join ka·a. Nibo ripengrang ia. Ianoba mangsa chadenge donga. Ia nok dal·gipako donanga. Dakemina ia babilsi dongoba ki·sang ia gimikkon nosto ka·a. Berarangko nek nek dakata. Dakpile bang·e re·baa mongma. Chinga chanchijachim re·bagen inemina. Indiba daken ong·a ia obostade. Chanchigijan salo aroba daken obostade pangnan ong·ronga. Uni gimin ong·a obostakode an·ching maming dakeba champengna gita man·ja. Iano anga mingsako skia man·aha. Haida, haida ine anga aganjawa. Agangena anga direct. An·chingni a·gilsakko watani salban daken ong·gen ine anga ma·sia. Uni gimin an·ching, an·chingni janggi tanganio an·ching gisik pil·ja ong·ode Isolni ka·sachakako man·jawa. Hai an·ching ia video-ko nian baksa an·ching janggi tangani salrangko gisik ra·e janggi tangna.